Kaçı ıskalatna kendin dur. Evet ama. Orada uçsalım kaç yerinde. Bugün bu yeneğe çok kaç Tı naha çüveydi. Üçü çiken kosahen kurduk kundi. Görür o. Мен қосаһам Афанасий Никитич Лыткин 1915 сыллаха алагар нәһелегер мискалаһыгар төрәүдә. Ыл болан үс авылдан колхозга өллән хамнан бер үчүгөйдүк оларын истахтарны сери сагаламыт. Олар көрүм Сурага копосяһам арастырын аймы. 1942 сыллаха әһәм ыңыры тутан ия дойдутун көмүскү барбыта. Сталинградтан сагалайын Белоруссиянан, Германиянан серилеспите. Сталинград город көмүскелигер балаган ыйын бастыкы күнүттен сери уаттах толанугар кийбите. 252 стрелковый дивизия, 932 стрелковый пол составы кыттан уаттах кыргыһыларга хорсунук серилеспите. 1945 сыллака кыйы болбутугар эһәм дойдутугар төннен истагана аны ыңыран алан Японияны утары сериге ыңырбыттыра. Дойдутугар албанат үһү степеннах орденнах аксынны ыйга төннүбүтэ. Келен ага дойду 2 степеннах орденнан онна элбах юбилейный медальлеринен наградыламыта. Афанасий Никитич 1980 сыллака сага сирин делегациятын составыгар кийрен кыйы сүрбе 5 сылын көрсө Волгоград, Москва кораттарынан күйлейден келбите. Манна кеннини кытта бир дойдулага атырбыт артиллерист герой Протодиаконов сылжыспыта. Кергенинен Аграфена Николаевналын 61 сыл бирге олорон 11 оғыны төрөтен уладынларын элбах сенненен бу орто дойдуга жоллоохтук олорон аспыттыра. Билген киннер ытчаттара сеннере, хос сеннере алагарынан коратынан тениен олоробут. Биһиге хэбет, хоса хэбет Афанасий Никитич Лыткин албан атын үелерге кен тутта өйдүү саны сылжакпыт.